nelia Jumatano chitariki nemerongo ibere neyemo mutenyino yo 12 omwaka 2022 chinga kitu yaleganire kuruga iga ase studio nche amuno yo Minto Josephat Hamisi egera tukumanye alitwa kwaleganiria somoro bali bweli tukolia lero ne mambingia kigima twegenete nga kwabukire byanya sa wancheire wasoire asomoro bali bwensakia egera tukumanye mange aliagendete gukoreka asole ase county ndeyonsi yogotoka asense ya Kenya ngima na isiko yense ya Kenya litukolia Jumatano twamulekera mangana ye chisemi gobono gikoraga ensa ya manenusu ya bono mambya abagani baitongo chibali wika ase studio egera tusange amange ebwata etariki kulende nigo tokobolinga ine kwabukire bya ase mambya ya bono lituko lye Jumatano twatiganete na litukoli goro lya Jumaine na inde bono nyasao twancheire twabukire bya noyo Minto twikirega ase studio egera tunyareko batogo sanga ntoko bantu tweka nigo tutaite kumanyanga kero kende kwabukire bya ndonsi asoberete mbarabya bogoso yi asomoro bwili tukolia lero in a very special way egera tuba shout out asomoro bwechinga kechiga andonsi asogotoka bono nabogo tutumere ujumbe Ndizi TV News Digital abwo nensemo ya Facebook mwanchu moligerelia naboigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na inde nabogo tweet at Ndizi TV osotomekerangerekia ugwetera se namba esimi eyuere igorogabo otomanyenga inkai kwabukire korwa no nyama kuba kagendrete ko baroro bagoteba makuba naye chimioro bagoteba ngaki kwabukire koromokia egero ikiranie omurobili obwate aseli tukolia bona. Good morning andonsi asoberete twakwaliganire bene asenchira yobwekirano incheni gonkor kwa Sara Nyarangi ontita pia mono kigima omwanchwa omuligire bwegataseni kia Ndizi television. Good morning, karibu sana imemurobelio bwensakia intuga igato atikire kwa batoko beka eseti tukigima tuliga iga koene kianga twanyale kwa batoko semia na boigo komanya amanga yanyale kwa bagwateka koro chingongo au ngatotika kwa batoko teba kurutwanya kwa batoko tigana litukoligoro na manga nyale kwa kolekana ime na isiko ya ensi ya Kenya boigo orogongo orua Gusii anene lituko lialero osara ninde no gosemere gose ntomaitenga litukeri amatemwa litwatigete kwa batoko teba litukoligoro nkonyara reka baga kubwato kwa bene amachiwa yo elinde abana baitonyara kwa bakomanya ali banyalete kwa bagwisaransera se myaka 5 n'etatu yanyale kwa bekwera biya kigima ayo mwanchu murigeria ntuchiko ya manyasenchira yobwikirano kigima narasa magazeti ntokomanye na inde na mange airobolito gati yabo yo Minto misi omukagero manene bwa korusigwa kwa maiso asomwana baby Sagini Junior na nyarateka kubekwa byara litukoligoro na gwikirwa bosibwe kigambero gya Kisii Law Court asanya tkoba kagotangwa sika kia matukane egero butuki bokorwe ntwegenetenga ayo nale asa magazeti asemambi ya bono mwanchu muligerelia twakwaleganiria senchira ya bene kigima ense ya Kenya na manga gendete gokoreka emeyega ye Christmas twarochiro nyano mu governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja na kanita madeni gosaba chibill cyanya gitari abaruire banyara ko babagosoka banyara ko babagusanga nabamwabo ase omusimo yo igabwe Christmas tumetingana ki ayabwero beretie na ayo mta amisi timera kibwero beretie ase chishareji gachimo igabwe Christmas tatigiria matuka make omederero 21 toisire gosoige taulio maitene litukolia Jumapili abanga gatanga next week golendene litukolia Jumapili poiko serikali gorontu roche anene ewizara useche wizara anene ama waziri banyana tukoba bagwesokia na kuba tukachingwana achiabo mtu amoroche omwaziri uliebo bolendi bwa ime kitura kindiki na nyata koba boigo kakobwa toka engwana yaye ya ben na koenekia puna onyale koba ga koena na chinsemo chirichiranya koba chikuligirirwa anechinga ki echicho choko enekia buna abakenya banyale ko bakogendera ko bagucengera umusimu yo bwe Christmas igabono mwanchu muligereria nyakwero beire na boko totebinga bali mole mejini bali mole chitown ao mwachakire gweroberia mwaikireka inki moroche kigenderete na kimorocho muyegoyo igabwe Christmas maitobogi mambo kongeta economy habeire mbo mwaka yo 2022 tumetingana kyantu bagocha gosherekea kuri ndege ntekenene no bugima ekero kwa bokire kuri
bijaiga ekina kiegesie kenene na ndai ni goro motenenku ekero bwate afya yao ekero bwate bugima bwao bogenderete bijaiga bono mwanchu murigereria twakwareganira senchira ya bene kigima aliasi mitandao na bakonyora saron tita Facebook na endo tonyore buna nagotebia se online platforms cha Ndizi TV News Digital na bego Ndizi TV News abone nsemo ya YouTube egero sange na intwe bono mambia ne namba isi minere igorogabo nguchitole kurigereria ujumbe ilikuwa bekire ase enambe yo ase gekege kekereboso igobona tukwaregania senchira ya bene ende nigotogogete the second day tolino yo mito Josephat Hamisi omorobeli Ensakia bono kwanarire manyete na nare nabero mwenyeji bono igikoro tokerigora na begetenga tenga tigansibe ekamba kabisa kurende bono iga na remire nane na insurance rekigima asari ngantu kyanyo irigati ya mariganio anene gocha ase omuyego bwesuguku buya naro kobwate enga yago se familia yago anene gochia ase chitown chiri Nairobi Mombasa na Sande tema na igwa buki chigari mapema maete mbaro bakuganya mpaka edaka yo mwere ne yokonyora bari gari stage no wale na abana batatu no abwate esigo chipagi aterekete Ensakia kwanyora na manamba ali konyara kwa bakulini abantu chigari ongusiro mwana gochiga iga otigire omonto nde gochiga iga moino elinde koene kiabuna abantu banyara kwa bakwirigania ase obuya no safari yaito kegocha yanyara kwa bage ko bengia nae ko manyete ngano bwato mwana iga na ero sukire miaka uikire 10 na yamo iga ko butore gari kwa mubutore na rekero gokia gosebona no ko Mombasa mpaka Nairobi goseda ko Nairobi oja gosiga iga no isarance te kwanya royo ndena nyale to ko ba ko butore kerugo kware to mwana omane kabisa bwate miaka 12 isarance katika berega iga esabali ebunere ntambe angaye chinsa isano nemo wa na onyo lio na jete kerugo chigaro cha kuminga na kibono no nyintana jete ekerugo osoko mondo nga kimbwatere oyo iga na motogochi which is very wrong omwana no nyine itias no mwana monene na chekerugo kyo mwana aikaranse comfortably moike buya nyasa barende moike buya igo bono amangana yo kubikirania abana obwate to mokeno yo na wikaransirite all the way from Nairobi no nyebya kongire ya ande robeli buya ekorabona iga tutebe bonega oranya Nairobi chigari bado chichire mpaka go 20 bantu bana chete chinge chenyera ko chiko buke mabaga yo na ndokora bagotanga chinyinge chenyera ko chiko icho igo bono korabuango egere mwikanka ase enchira yobo raisi kigima igo bono mwanchu murigereria ntukuruge gase studio tole no magoko monene yasa tobokire bono mambia na entuli no kwegena mashabiki eto kurwa team diaspora team following team apana kosa bonse bali bakorigere koro diaspora ntu batu munyakero ito Kennedy Gisemba Mirieri bakobwatana na Jared mtoto wa jirani na Jared Waro Cyprian Ontita David Kimori na bonsi pia bosaira sibitange yabo Caleb Mwetui toko baganiria ama yachinga kibono mogendete kubwati umurubulio Dennis Matundura korwa Toronto Canada ni maitenga no bwate umurubulio semambia ya bono ni manyete Omani ose koro chinsemo cha Minnesota nere no alime omigo babagetutu karibu sana Mosbat Felistas Nyanchama good morning andansi asore korwa bwasu mosocho twabaleganire asenchira ya bene nyasimi na entora gotiga magiga Eric Baraza good morning andansi asobere talishabikire itokianda gikomi timedena ya mashabiki ya bwadira maliyete bake bake igarende korende omanyete bono yana tukunya ko make register nyara ko batoka roma ito no mwarimu kirago so kirasia kora gwe register tebunga abana bwa se class bono o make sure nga gunyumotara chaka maybe a lesson kwanyara ko bogwetera register nanjini ndinago semerenga amashabiki onsi aliagene to ko bago to bwate gwetera chinchira chitu chia social media twatebanga na otora se Facebook live nga Ndizi TV News Digital na boy gwetera YouTube Ndizi TV News na boy go enamba eyo yesimi toma ujumbe yago emambia bono elindi na intunyara ko bato ko make present emambia bono mbia mono sana tigatumnyoke asensemo yimitandao endolenga mbarabia babaso ire asomorobelio bakulika omoigwa abo bagetutu Thomas Ondari abu Facebook Ndizi TV News Digital agote bakorwa igage kano bogetutu bwa masaba watching my favorite show buna botambi mbia mono sana twara litukuligia omoigwa abo bagetutu Kemi Sophie Motangi rishabikire
banto baba namba chiel koro chinsemo chia Nyangongo nera goteba soire asumurubili okigima agoteba morning Sara na Hamisi koro Nyangongo Junction bwakire bya getting you loud and clear. David Mogaka agoteba nekero kwarorire gari echoire kindly panda gari ngine travel safely abaminto oyo nekerangari kya ya mentire agoteba kwarorire gari echoire ndonsi tiga kubikira nigo panda gari ngine. By the way, umanyete Sara tutaragendera umanyete gosobo sombi bwitoga Gusii na bubwate umuchando na bogoso umutanga ni gwate bange gari na bere busa kabisa gwaso umutanga ni gwisaransa comfortable lakini abantu bakonya gwichuriwo oyomo no nyuri oso eto umutanga ni sanse kerokia umigumono zaidi kubwa no nyamonto so ete bwo mwerio ase chigari cheitwe ngwana tu yabene gutia sabo gendi baito especially chingaki chicho musimu wesuguku kikaba makini gari linde toene kinga tonyera koba to gwikia bari to kunyara koba to kogendia ase bagochia mbia mona sana. David Mogaka agoteba morning to Moses wako Onyego agoteba good morning ndani ya show. Nashukuru Maulana kwa siku hii njema, barikiweni. Musa the actor asante na SSN wa Walter Moturi na wapata loud and clear from Kisii Kabosi. James Atandi oyunoyo seitonka ogemba agoteba ngamoleka from Mangere count me in. Asante sana. Baba Dogo Nairobi watching. David Mogaka akoranigare ase county ya 047 Nairobi agotebanga agutu atuligiritie bwikirano kigima. Wetira ase enamba ito SMS na lega korokunga lena na maki present ime yomorobili Ensakia na lega gotebanga watching live kulenta ligetili taliaye na lega korokuanga akuma ensara na chakire omorobili Ensakia amona ni kuruchinse mochage sonso Onesmus ogeto no nere atebirenga maki present elinde nyar ko bagi kwene kinga tonyera ko to gotara amona inwe ime ya omorobili hai Ndizi ni lori korwa tao agotebanga nere no ale ime ya omorobili emambi ya bono. James Ondieki korwanya chichi gaki na inche na soire ime yomorobili emambi ya bono nere narega gokorukwa na ki narega kurunga Priska Kirubo kurwa egetuki agotebanga nagenda tokobaga tubwatia emo asemo kwenekia buna omorobili Ensakia onyare koba gokoba omuikeranu emambi ya bono. Asante mashabiki. Thomas Isaboke agoteba from Dagoret South. Good morning Mukoswafi, niko na Steve hapa NHIF Upper Hill Community. Bia mono sana abombali bako likagwetera Ndizi TV News Digital litukuli gorona cheta se wodi ya bogeka ligotoka se bunge ya Kitutu Chache South nkaegwa maiga korua sabantu gete na ikwarango na koligia gasakarase na ali gete amalieta yabangwana balia batebetenga bago tune korusa 12 mba tune banyalanga tindiko bakwani nachete asenka yo mwako korokwa Albert Nchabera ogeto no mongena Esther Kerubo nganyara mashabiki buna Caroline Wilfred Ondieki Inkara Florence Njeri Leonida Mora Nyakundi Sabina Mora Dorcas Mora Nyakundi bonsi korwase wodi ya Bugisero andonsi asumule ndochenga na baira maigabene na inde na bakwanirie asenchira ibekirano pia mono kigima naro kulikanga morning Ndizi TV Mose TV ni kurwa kioge Sara tabia misi ekoro tokia makori inke muwenere tanya sao yo litko oliki ambia mona tata maite no nyaye bini gokugura ekoro toike yaga lisiko kwa kebekire janero gotarera negere kiga litko lia kabelia gatotego kwanyoranga kwanyale koba gokenara. Morning fellow Kenyans, Kisii Ensakia is our first subject. Have a good day. Oyakoro kwa Nyasimi mbia mona sana aso jumbe yago. Asante Dr. Nyasimi, good morning and asante ntokosigete tokorere Thomas Isaboke agoteba good morning korwa chinse machada Dagoret South Waitaka stage. Let me wish my wife Jackie Gladwell Flavia Kerubo Doris Kerubo yuko sengera machoge chache happy Wednesday. Bia mona sana chijumbe chirocho chigendera go chitoma sengencho togendera go chirigereria chinga kitogendrete na omorobeli bweli tuko lialera ntoko enda mutimuka tigaturagenda omutimuka kikira turaire nengoso atore ase chigazeti chiri tuko lialero.
obwansu bw'omu Gusii. Omwancho murigereria ometoboso kumbara bokobo ke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao kyanda kyandansi kwanyoko kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyo gocha bwogo anyoro goweka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goika bono kira ritukuria Jumatano goika Ngoro ko papa antivirus umumuri ko koletera chingero butambe ko ritkuria Jumatano goika Ijuma kurusa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndigiriti no maitege tsini geito nambe yamo kia Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligo toka lingazu litoka bokunywere chai litoka bokurira mukuma so wansu no bolo kunye kulia papa kole na papa umerana na papa antiviral ime ya Ndizi TV kenda go to kwachiga bwa seketa tsini geito nambe yamo kia Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu amana balifunga amana ne kuswakali charo amana dagra sisi asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyate oyaeteire asenchera yemo useyende anya kwa yaeteire imeyo morovelio ona yaeteire aiga nonche Sara Nyarangi ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambya tokobuka mbunye yomba melia ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotukurugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogazo ine ayeno monye bw'ikianga cy'amitumba kiri cy'abana n'abantu abanene na nigo otagetego kigora gikakyange bono mama tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesieri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abantu abanene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blankets tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada mutarere imeyomo chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 njeni hande tokora to musigo koruga igase mama teji asengenje mesigo yaye eregile 1 na andere miya emesigere mesati kotomatole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas,
at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti isano na ibere isano na ibere enoti isano na isato eyemo isano nemo enoti isano Gusii enoti isano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano Gusii enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba Bales enyorere chianga cha mitumba asigika kiange omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi reke nambeye asese miao enoti isano na ibere inye isano nemo ibere isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yuboroso igotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo twereru bogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru iryo irianyora megerio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora gwikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kili die bienko biechisemi Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Pia mano na indeke kimamaga yokurwa omotimo kuna ande tweranire ngatwatiko gotogotebigera togoswa sentunda ya kabere nigo togoswa ase amagazeti yerituko lya buna botambe nigo mbwate egazeti ya The Standard na inche nigo mbwate gazeti ya The Daily Nation igo togotebitugatia ali togokwerera amaguswa nare kwa gakwegwa oborito ayo monyane kurega risiko ni maite mbaroro gago isaransera egazeti Sara umuntu maite mbaro bagosoma page by page osome paragraph by paragraph wenda mpaka alichipazu wadi alichole byake gima wenda mpaka obituaries alimaiga kurinde ntuga igani gotogokwera tu alianyare kwa bagakwegwa oborito ase emambia ya abono isaransa galia irindu nyara kwa batokomanyane nabo igoto nyara kwa batogosemania ase njira bene emambia abono mbia mono mwanchu murigereria nase bali mogotuma chi ujumbe chitome ekiagerekero togendete no murubulyoiga togende kumanya senchira yo wikirano na inde tosome ujumbe yao tiangore ya mase yemo gwikase gazeti ya The Daily Nation page ntangani tumanyanga nararia ya Kairo bolitogose ase Jumatano yerituko lya rero ekero muri kibe gazeti aligete ngane mwamu rero nigekare ngane mwamu power women in Ruto State House kwa no muri kibe gazeti nigagotebanga onye cabinet nerororo ere represented boikiranu no mubaro bw'abasubati
since independence osekuranse ya Kenya nyero busibole ne serikali ya Kenya kwanza ebwate women representatives ase ebirogo ao aso mubwekano muri gazeti na chorete emerengali gose chibicha chiabasubati bali barase cabinet yomo raibwense Dr. William Ruto ekere ebicha ya Masi Wanjau oyoro moriki bwaba waziri was secretary to the cabinet Maswati Veronica Maina oyole nominated senator kurwase andoro moliki bweki gosomo secretary general bweki makia UDA Anne Waiguru no Maswati otenenerete Council of Governors chairperson no Maswati Dr. Monica Juma nigale president security advisor waigo Maswati Mary Wambui nigale communication authority board chair asobisi yomurai wense Gladys Boss Isholei nigaro mo deputy speaker as a National Assembly First Lady Naroro Rachel Ruto Deputy President wife Dorcas Rigathi Naroro Aisha Jumwa Public Service Cabinet Secretary Alice Waome Water and Irrigation Cabinet Secretary Susan Kihika no Governor we County ya Nakuru igoro chenga asobosio bwe serikali ya Dr. Ruto abasubati mbali presented abasubati bande kuro independence. This is the first government torocha abasubati baire amabaga ayo mnanda mange oyo mintamisi no mwanchu muligereria ndo yaligererie ase page ya gatano na kabere page yubono entangani nere irobolito igoro ya obisi ye president gose serikali ye president Dr. Ruto bunebwate omubaro monene bw'abasubati nyorali tukuligore gazeti yiga ya The Daily Nation yate whether the misses ekabanga 50% ya mabaga y'abasubati ase cabinet tanyarite ko bakagwikirani wabunebwenerete ayonto chiko yaligereria ekarotobwate chingaki incheno yo minto Josephat Hamisi wega se page ya gatano ase gazeti yiga ntangani na iroboltonga don't touch matatus Gachagua tells Sakaja inataso over terminal in downtown Nairobi omata birto bese gukuna abantu ba matatu kegima ayonto yaligererie nga na seki na endingi kiagerire Gachagua akaleka matayo mu governor Nairobi ayonto yasome ase page ya gatano e gazeti ya The Daily Nation page ende ya kabere the main suspect in baby Sagini horror attack seized in the city Mosbat Pacific Kanyakirario na bwate tuli tukuligoro inyora chitariki 14 liriega sanga keligia kolekanete mutinyo iga nigagete bichuko kolinde natogeta se county ya Nairobi ngonya gusabatu alengeno yo minta misi tugasaba nayo mwanchi muligereria buna abakageru abayiga babikubyara omwana na ngina maina amo na ngina bono babikiru byaro musubatu yiga kororekana kolera kigima yiga se gazeti okora kumetinga ndoche na ikererwa yunto yasoma se page ya kabere tolenga yabwateretwe na ende na kigetigwe ase ekigambero mwancho muri yagokorera sengejona mangairo bolito kulende gokorera liro bolito mono nelinga matemo manene a KCPE amachibu inasoke lituko lya lero igobono ntumanyanga na kiagosoka lituko lya lero abana abarokiwa bali bakoreta matemu Kenya ngima mbachi kumanyanga inki bakorete ligesalia bongo soka lituko lya lero ayonte chikoje ligereria ase page ya magega ase gazeti ya The Daily Nation iyo minto amisi no mwanchu muligereria ayondo chinaro airobolito ase gazeti ya The Daily Nation page ntangani mbia mono kigima ase gazeti ya The Standard mambi ya bono ase page entangani ndoche nigo ebwate ebicha yaye omuraibwense Dr. William Ruto na awokando yaye mbaligete amarika taimake anene kubatekana na budget eyo ekagere koba ya 3.6 trillion ayonga tisara ye budget enene kigima erachi kobage koene kiwanga yanyare kobe kwa bosio bwa abakenya igo egazeti ene nyane tokobe kunera manginga kubatekana na kerokende budget yo erachi koba gego ubachera abakenya bono nigo serikali ya Kenya erachi koba kwemigire limono na koene kiabuna yanyare koba gego saba amadeni elinde chikoba gego ikirania amagani ye budget yo gwikira boniga ekyombekeria ye chibesa asensengima IMF International Monetary Fund nigo yanyare koba gego bwatoka chiringi chi billion 55 iliyo kweneke buna ense ya Kenya ya
nyari kobe kwegendereria ase uchumi yaye ibono igo minetinga Kenya bado negendere koba gekoreta gose konyora amadeni amange kubatekana ne budget yo ase epeje yo nabo igo ngoe kwanirete igoro ya anene ebitango gose ebitambokero serikali yanyare kobe koira kwene kiabuna emebasukano ase chipara yanyare kobe gokea igoro ntwa muroche omwaziri bwa oborendi bwa imena boigo mwaziri bwe chipara na bosombi banyare tokoba kubatoka chingwa na chiabo ase boigo banyare tokoba goteba ase peji entangani inga anene okogende chigari ase ekerengo gose ase speed ya igoro ngati yebinto biribe ireire anene abantu abange gusiria bugima bwabo ase chipara ndubwate kobeka offloading inero kobeka emezigo emenga chigari nabo igo abantu abange nabo igo chigari chinyinge chiri chitari koba chikubwatia amachiko amange ye chipara ngati ya biribia nyare koba anene bikoirera chia jali goseme basikona emenge ase chipara cheito irase epeji entangani oso ase epeji akabere nete amangana amange gaiga ase obwenge gokwanere kare ingabono gokare ase gose kare omusimu oyo bwe Christmas abange babalikero kende banyare ko bakobekera nibo yabo bono nigo bachakire orogendo rwabo ko enda guchia sinsemo chia Mombasa gose coast kwene kinga banyare ko bakwegokia ase epeji ya 21 nyare ko bekwanera amange nabo igo na rega igamo sbatolia a control budget Margaret Nyakango na bwato getengwa na ya bene kubatekana na madeni amanga genda tokoba gago toka imense ya Kenya kubatekana no gusaba chibesa kurwase chinse chase kona wikera boniga nigo bagoteba nga 8.56 trillion ngati ye chibesa chiria kerokende Kenya itakere ko begwa kana chinse chinyinge chiria nyari ko ba geko kabesa kurwa ine page ya kabere unyare ko bago kurigireria mange ayo gose igoro ya control budget ine kwanere ase epeji ya gatano na kabere bia mono yo minto Joseph Tamisi asogotomanyare iro bulitase gazeti ya The Standard na inchekera mbwate gazeti ya The Daily Nation tatiko iro mwachumule wikasi peji ya kabere ingendrego kumanya aliagendrete wateka Vincent Mose agoteba good morning komo mbako moelio locked akabeke kebuli gesie kiragoteba nga Kajiado Kitengela watching live Judy Manyangi agoteba tuned in from Bumacho Gebwa Chache Sengeralian Chogo watching you live with my beloved husband and my two sons Emmanuel and Samuel tuko pamoja hadi tamati asante Keystone Chari na agoteba good morning na yobesho beshae agoteba bana ba minto mukopoa zaidi good morning and count me in kurochinsemo chia nyangoso endrago tume ujumbe karango kuminyokia wikase peji ya kabiri ni mulikerete omukagerwa asoko kono rwa maisoko mwana Junior Sagini omoswati Pacifica Nyakerario bwe myaka 50 nomo na nyari tukobaga kubwatwa litukolia Jumatatu bugukira Jumatatu ase county ya Nairobi abwa saru ndetigwe na koirani wa wikase county ya Kisii eliyo cha koiraniria amabolio nyora niga tamburugete gose niga tamete chitariki 14 na gotebya buli tangani magega yoko umwana yo sagi nigo konorwa maiso na gutoka sumugondo oyomo ase kinyorogia ikuruma egotoka ase sub county ya Marani county ne ya Kisii mosubati Nyakerario nigaikiranete bosyo bumo na chibina gose resident magistrate Christine Oweno litukoligoro kolindeta nyartiko bakago tech bli ase ngense mayo baswali nigo yasobete chingaki era nyarko bakego korobo tukiboisaine mosubati yoniga chagete korera kigima chingaki amamocha yale gosomwa bosyo bwekigambiro omona chibino yo Oweno nigo aruye togochika mukagero yo nyarko baga gutangwa segetaseni kyabanyanyimbo kyarioma egotokeme ya Marani wika litukole Juma chingaki kinekyo kegoche wato kwa naende Nyakerario ni garanti yo mwana Junior Sagini naende nigo babwateranete na mumuroye Alex Maina we myaka 25 uyuika bosyo bwekigambere kiekyo uyuba igogendrete gutangwa asegetaseni kyabanyanyimbo kyarioma kinekyo nigo kirategererwe na gwato kwa lituko lya Juma bia mono kigima ase epeji ya kabere no ekwanirete amange
igoro yengwana yanyata kwa bayi kubatu kwa ditkolia igoro na abawaziri babere kati yabo Kithure Kindiki na boigo Kipchumba Murkomen kubatikana anime basukano ya epara kubatikana nengwana ya ye Kipchumba Murkomen gatebete gwetania abantu gose gwetania bagotanga 90% yeme basukaniri ya para na bere enyare kwa bage gotange kage ko garige koreto kubatikana nugo tabwatia machiko mbakwandete gali boigo okonyoranga bagendia bakogende chigali mpa anywete amarua na boigo banyara koba bagosiria anene eruti asechi para gobono nengwana twenyara takobe kubwato kugabo bene na ande igobate birenga eserikali ne chikwene kinga irege tambokiro ege kongu sana ochia semonto ndebwensi olia oranyare koba gagotoka ngobunire lichiko lia eparase peji eye yuboigo ekyombekeli ki NTCA negregi atebirenga nkechi koba ikwira ebitambokero ebikongu ase chigali chiria chia abosombi bwa para sitanyare koba chigoikirania amachiko ye chipara aboni nganchirane no mulkibe gazeti ya The Standard igoro y'abarundia baitoko ba maiso kenyingima elio kotange mibasokano eliera tangeke nkiora bogelia abantu betanete kerengo yo mintamisi nkiora minyokere chimbero wetanie speed elie bekire speed limit inkiora atindere oma kubogolia magima y'abantu gwetanie 50 nomo nende nkieke kiragere obuna machiko ali ogwenete kubwatia kerole para nengwana kero kende yarete libere lande serikali yatebirenga teri gochikoba ige gochikoba maiso anene koene kianga ababonsi banyare koba bakobe kubirenga twachikira goteba abange bagotanga ekero chingaki echi abantu bagenda ko bagochengera lyo korra nga emebasokano pare kunyara koba mange nalyo kuru Nairobi sara gwatanga nanya kwenda Gusii omwako mugima wono tigangende nkombo eka hayeria torama yakogenda gari biya para gaiko goika mayumayu kwaligeria bitirimbo gobiri chimata alikuwa ngusembeo kwanyaranga kwarure para kwagweri abantu so onye toranara kogenda gari yaye tako chiranga ka haya gucha Gusii abantu bago imugetie e family yago so haye chichia matatu echichinde gari saranse buyo gende goiki Gusii useka haye chiga kwaleto montere botana gocha ruti ya Gusii nonye bono chipambu tamanyeti chikona chikarebunaga keroka gutrimbuka ali chikona chiria kwanyoranga amangana mabakorekanire igo bono tigatobe maiso irende rendo bugima bwa mate yago anyasaye kali mutwe abantere babaitu babwate amachiko boikeranu abaskali babenchera buja nabo togokoro mwako oyo iga angetwensi nande twakire nyasaye ngambia mono tiangendera se page yo ya gatatu ndochenga ase amangana kebochenu bono gosemelia nkorororo asa abantu bali babwato muchando koba mori togose ko get pregnant chikapo mbarororo bakwirege kigetambe kero kende babwato bokonwo yo mobo yabasinya koba pregnant bono nigo enyagitari ya Kenyatta National Hospital ya letrogo semelia maega nigo ya chakirie kwagacha unity ya in vitro fertilization IVF yera chigokonya couples kokorerwa tests asenchira yubikira nerigo lirike ekera abantu batabwati omwana bagotema kurigia omwana nigo bagokorerwa tests chinyinge cheirera ngaligo lyo kora nonyene birenge ibyo byuka nigo chire chinene kigima asumubeka na Hamisi no mwanchu murigereria muri kibega zeti naruete the overview nga chibesa irenga kapo bagotumeka aso gokorerwa procedure yo ya vitro fertilization egere banyara ko baba konyoro omwana asuburaisi 300,000 no gokorerwa procedure yoka ase ya Nairobi ase county ya Nairobi osabantu bakwenda kuliyo bokorera sinyagitali cha Nairobi 720,000 ni meyense ya Kenya anene chinyagitali chi private okorerwe procedure yo 100,000 no go test embryo testing usenga ekwende libabeka asenda yo musubati embryo mbuyere 100,000 can you imagine that amisi igobono ni chibasa chinyinge kurende nyagitali yo ne chake unity yo asabantu bangabuna abo bachandikira se kigetambe baranyoro bokonyi na kero kende liguri rianzake
Biamono kigima ase epeji ya kane ya egazeti ya The Standard no ikare koerera anene igoro ya budget iyo ikagere kubage chikobage kubekwa gose gukwanirwa imeya ebunge asebate birenga wetania 3.64 trillion nero enibo irachikobekwanirwa elio kogendia serikali ya omuske Dr. William Ruto ase omwaka oyomo ole mutukubatikana na ekiganja boigo ya serikali treasury yo tabirenga wikirania ebeseye nigo ere akongu kigima nakibono ekiumbekerio kurusia ebango kiare nekere kyo kia bwato kirengwana gotanga abakenya bono nigo bwene to bakwirigania ase ubugima obokongu bole motu kubatekana bono no gukina kwa maguri kwa ebinto anene birie biganeirie na mwanyabanto anene omokenya litoko ase linde twarigereirie sara ase ng'emyaka 3 neiga yanyariko bagigweta ebinto byanyariko bigukina amaguri imeya enseto ya Kenya. Hande ebinto byengenjo. Ebinto byengenjo bibiganeirie litukaserinde. Omaete 200 bakabono. Omanyete para lyo batanga ya 50 bobu mbwato batanga no manyeta mabuta nirenga. Omanyeta mentire ligo kirenga kimpaka bono twebire. Ndiro tware kurigire na bakenya tare 14 ya kero umwaka na kero mutinyi na ki ekiombekerie kurigireria amagori eligo ama epra na kieko baya komenta bona mentire mpaka abakenya tuanarire twatebire gase peje ya kane boigo ne kwandrete anene omodikibwa mangana amaya okurunga toni gashoka byo natako bakobeka ekina kiaye ase ekigambero kubatekana bono na ebunge gotachora anene abantu bali babwate obolema gochia ase ebunge eyo kubatekana ere magayo kobeka ekinekyo igatebirenga gwikira boni gakoti teranyara kobage kwa mwakende gyonsi gosonde teranyara kobaga gweso ga gupinge kinekyo bono nigo aganirie buna parliament gose ebunge enene enyare kobage gochora eritaria enyare kobaga kugenda garie awakilisha abantu bali babwate obolema biamono sana mwanchu murigeria entunda nentangani ya magazeti karatubwate The Standard na The Daily Nation ayitoganda to kumanya senchira yobekera n'cyujumbe cyeno na kirorera lya somtandao kulindekero tukwirana kurwasa umutima komoke ntochirigereria nabali mwatumire gwetera se namba ya studio egera tuba shout out asengenjo nigo tokogoka ekero tuli twensi asumurubilyo ubwensakia biamono kigima tukaturagenda umutima kongwirana tole na ntoso sentunda inde Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Enka tariye nyumba gosa abana n'abayiburi Enka tekoba onyete bwati omogaka amono mongina Enka igekoba asingenjo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka Omanjo murire on Ndizi TV na ndene chinga kinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera bwenga nobosera bulia buleho asumuchie obwate obonyasae oyo korenta bonsiamo asamasikani nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enkeye bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyono mumuro nyoma onyana abaisike banyomwa abantu ababona kere barega nka batwara egesagukerige korokunga onyareve Umerana na Brighton Makori kera ritu kori yuma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio wobosera wenka igobwate tariki tomoja gutubwatia omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku ingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko ingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na
n'amaguru na kurusigwa risangwa riririomire na ritarikororokana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na kororokana n'umung'uso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asipara ya Kisii Migori Highway gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba Nkoriole nyumba kugura obulemu kugura ugose property management tuwe chanda nonya ikiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kigitambe no bale imeyumu chukisi asamagacho Ahuru Plaza rirongoria gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isatu isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikirebuniga kurinden kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukiabugwe tomakigima ekerengekenene ky'umurubulyo bw'omuganone n'okurw'ogusigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo by'igoro Brighton Makori nigairire ribagerio nagwisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinsa ibere chiabutuko naboigo moiroro rituko rya Lamisi gochakira chinsa isano nemo chiamugaso Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe ngwegeria bale okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukonywa chinse mucho goisabera ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo chikali choko korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yumurubyo CBC irumwano ase school ya Potters Haven ayande utigera abali mubarororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja mbili wosobali kire email pottershaven@gmail.com boigo nabuku bakesimi asinamba enoti isano na ibere isateyemo isano nemo ibere isano nemo ibere isano na isatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano na isatu isano na ibere isatu isano. Isawe chanda asura nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga cha Uru complex yogotoka imeyo chobosongo asamange gosekobeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Mbia mono mwanchi murigereria oriogendete kubwati umurubiri bwensa kebono mambio achideke na 50 na ibere igoro ye chinsa 12 chimambe abono chinga kitogendrete gukumanyia aliara yengencho ali irubolito asa magazeti elituko lya lero Jumatano chinga kibono kurugaiga ase studio toro chinga amashabiki nigo mogendrete gutumachi ujumbe na gotebanga no muri mogendrete gutegerera na kurigereria alitogendete kubamanya korwa ase chigazeti echibere tubwate ase studio bono mambia ndochinga MC Bajela 003 agoteba noali me yomorobilio Joan Dikrak agoteba good morning Sarah and Hamisi tuko ndani hadi mwisho from Ibeno with my son Bray Tomu Mosomi nera agoteba wakire byakoro bumabachonya igwa Nyamira to dad Mosomi Omora mam Agnes Mokeira Elizabeth Gesare Lamek na Nyaribo Joan Dikrak I think not some message yao agoteba nga a good Wednesday tuko pamoja hadi mwisho no no mwana Bray alafu Teresa Kemto nera agoteba bwakire bya korwase county ya Murang'a agoteba present hadi mwisho. Naregaiga okoro kwa arogo Chris ota halo Ndizi TV bwakire buya korwaiga araganga asara na misi na barorire nigo morenie agota ngatiga chitoro chirarwa maiso na otore koma mpaka omwerio mbie mono sana arogo Chris ase ujumbe iyo naregaiga bwakire Sara na misi korwa igena itambe abababo ke Sharon Nyaboke baby Chanel mama Isabella daddy David Evans Generali Nyabuti na Jafan Mose ngatiti ya ujumbe chirichanya lekoba chigo tuikere mambia bono mbia mono mwanchi murigere gendera guchituma na ndituwaka ngambia mono ekiagera ogenda takoba na intwe asumurwe kurobono igani maite nonye no mongwana kurwa John Baraza nera na aligete kora chinsemo chaise cha yabo Mother Ezra abonkora chinsemo chaitibo amashabiki batali komocha yabo Samson Oroswa koro machoge chache mwensi ntumayite no muri asumurwe gendera gutubwatia tuirane wikasa magazeti elituko lya lero ase egazeti ya The Standard page ya Kalenga page ya gatano na kabengo kwanerekare igoro ya umorobelio olibo kwenekia gose umorobelio nyalito kobogo chakiwa no muraibwense Dr. ya Muruto kwenekia buna emete nyale kobogo simekwa igoba bigetenga #15 billion jaza miti ernera emission no ebicha eregario muraibwense ase chibicha ao asanyarere ko bagwikirana na kwenekia ngonyale ko baga gosimeka emete eyobo igo ase campaign eyo gosimeka emete chietoro ambarwete igari anene program ena ki ego chikoba kogendera na kwenekia buna chins county ao chanyale ko bachikwenekia ngachanyale ko bachigosimeka emete eyo chi county nchiregari chinyinge kegima anda bagoteba chinsemo chiria chibwenta ko bachigosima kasara ngo borite manyeti gusiga iga ndobwate kerokende forest irtratebene ya serikali gosene eria ito togosimeka riro chitwateba okune meteri ya misi na liokorora ine tobwate okune mete ya sara na liokorora timanyeti nyangweta forest mete nyangweta neroro rekoroku south mugirango actually tukolia rero limanyete nga murobelingo no cheko kolekana asensemo eria ya south mugirango asenyangweta forest onoro morobelira agendreri tukolia lero yotoro jina into county ya Kisii twebokiri kwene kenga na into tuanyale ko batokoira enamba kwene kenga twasimekire emete ina se page ya gatano na kabere ya egazeti eyo ya The Standard boigo ase page ngone kwanete igore ya Tafa Times Loom Treasury now removes of fuel subsidies ya tebere ngabono na inde chinga kichinko ngunchire motwe anene gochia ase o magori ya amabuta ase serikali ya nyaleko bayikurusia enibelia ere buna ntenena kwene kebuna ligoria mabuta ya nyaleko bali ko gunse Sara subsidies ene ligoriri akerokende nibelia serikali ya nyaleko bayikupambo gochia company cha mabuta kwanyaranga lika mabuta ko gorwa chishiringi gosene merongevere aguru chishiringi 19 gose 15 serikali ya nyakobeka shiringi 5 igoro elinde nyarako bayiko balance lakini kubata ne gazeti ya tebere ngabono serikali ya nyaleko bayikwerusio raso morobelio bono chi company cha mabuta nigo chibwate alibaga liokonia mabuta asiligori liria libwendeta ase serikali tali kuchikopeka no nyeshiringi ya mokwenekia buna ligoriria mabuta ya nyaleko baliko gwa bia mono sana yo minto Hamisi ekeronko minyoka wika ase page ya gatato endo chinga korwase county ya Nakuru abwa somo regional commissioner Mahali Mohamed wana nigo acha kiri morobelio
wogo simeka emete gose tree planting campaign unenjire mayoko restore afforestation ase enseme ya Rift Valley abo asate birechi county komena inyachira sorgo ngoro Rift Valley nigo baguchia gosimeka emete in fact kera ase kere location emete gose tree seedlings ya 3.5 million ne chigosimekwa unenjire mo yokomenta emete noro sana asense ya Kenya baya kaptutigarita se county yo ya Nakuru ndochenga abantu bane nigo bagendrete ko nigo barasinya gitari mega yugo tigerwa chingo machintindi kegima ne trailer iyo nyatwa twabake gosirio boroso croise pare nene ya Nakuru Eldoret highway na goswase chiduka usebyo skibiri bikobera mbarabare ne para ensemo ya Sachangwan Trading Center asensemo ya Molo bona bonchorelia bo nigo bagendete ko barasara bali batigire chingo machinke kulinda abande bane niko bagendrete konyo rubugwenya mega yokonyora chinko machintindi kegima wege county ya Nakuru yo mitamisi na beiro bolito kegima niko bone serikali eganete shilingi bilioni 3.3 aso ko refurbish KWS college asenseme yo nyarabono college yo ya Kenya Wildlife Service Training Institute ya beira seka kie miaka emenge 3 decades ande yanyari ko bageko gotokigima ekerobone serikali ganire kubeka chibase chensemo egerero siebujia ase ensemeyo wege peji yune mulkerete egesange kemo ese county ya Laikipia yani bawatanga ukistaajabia ya Musa utaona virauni utaona ya virauni ndochenga omo sacho yomo nanya tkobaga kubita omonia ase ense enyumba yendagira guse itari anya tkomaga ko mostab na kumubeto moyo aso mongwano yo Patrick Gitonga Murithi wimeka 25 anya tkoba kago sirio bogima kisa na maana omusabire bill ye shiringi 200 anya reko baga koragire ndagira mongwano chiro hotel osabire ndagira isaine 200 shillings Olio musabu ngo musabare echibesa ikaba ekesi kegakurira oyo mabo gusirio bogima ko ikabona igo musacho yunigasirete osenigachete bichuko tarabekwa byara go ikabona chi hotel na chitogota na kabaga keiga nonye tora ikera so kurika go print emeno na bokurika no ikaramu gabeke emeno emesa iguraria e customer kego cha manyange cha enko nyone ya 20 shillings o manyete ntonarete ngaga sto kuruguru marito maite cha class shilingi 10 go enda guchiari taoni kumbe gekare 50 ekara kwa nywele one cha iwa sa 50 kwa kumenga seitarie ko ne shilingi 10 na kinandia nyarika naiga mangana makongu to sabrea matejo ase epeji iyo ya gatano kabere wigone kwanirete igoro yengwana yanyarete ko baye kubato kulitko igoro nere omukonyi bo muraibuense Rigati Gachagua asa abano amuganetie umugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja anyare ko gagotenenia omurobirio bokoenia kigali gose ko rukigali kiricho bosombe watigati bo muchi o Nairobi inyora boigo county ya Nairobi isara yana tukabe kuagacha green park green park yana tukabe korosi kitwe kenene sana ikigo nyara kwabaye gutumika buna parking y'ikigali cyo bosombi bono kubatekana na engwane yo bono kona sakaji gateke tuchirusio ra chirororo lakini omukonyo muraibense ni gamutete ngara ira ngorake gekore sector yo bosombi ne sector enene sana nyara tukabe kulika banta bange igo getambukero kende gionzi gora affect anene bosombi wakali tuko mbiyana era nyara koba gakwira chinga kichiae na kwenekia ase epeji ya gatana gatatu ne kwanerete buna naki anene ekerengo kia ege kongugo se ekerengo kyobogima kyanyara ko bagego kina na bwe kyanyara ko bagego affect anene okoena na kwemero bile kwa serikali ya Kenya kwanza igoro ntwaligerete to kara in the first 100 days chiria serikali ya ndako bekulira aba Kenya ne chiria nyara ko bekwira ni bono gati ye chiria chitaranyara ne merobelie serikali taranyara ko bekira nigwa igo bagotebanga kubwatekana na obogima obokongo na nene ogokina kwa magori y'ebintu akirarituko bia mono bali bagutuma chi ujumbe no chenga Dennis Matunduranya ngao korwa Canada Toronto agateba count me in live watching Ensakia Jumatano asante Darius Nyangao nera agateba gianchere in Eunice Mogoi agateba Bwakire Sara na Hamisi mambengi yago chi asomoga kone Bernard Mogoi abana bane Shalon Ivan Duncan na Ashley from Saudi Arabia count me
me in Asumurubuli asante. Eric Baraza goteba good morning. Ensakia, should I miss this program? I miss everything about our daily newspaper update. Good work, be blessed. Mbiamona sana Baraza asokwenda kova Asumurubuli asubwango yo mintamisi ndo chinge kigambiro kia High Court wanonge chigotwara chinguru waka isiko the public servants balibabwate integrity issues so balibabwate integrity issues ayana kia konyarekana aniga konyarekana nga omnibus bill eyuere bosyo we National Assembly nigerigeti gocheko amend 56 pieces of the legislation, among them a Leadership and Integrity Act 2012 asogo cha kialichiko lire ase section 12A liri kwanchira omonto ekera rule oko emurungania osomo omo Kenya aruro ko emurungania gocha somo kolie gasi getebwa serikali buna kero kende nigakari gutumeka obisi bube nigakare gotwara gross misconduct bono nachi gwancherwa gotegererwa ase kigambiro kia High Court ekikegucha koegwa chinguru getaire bono iga nabo kiwa kaisiko omokorie gasi bwa serikali olikero kendo mo Kenya aikire okuraramika kwae bosyo bwe kigambire ekyo igo bono eise gwetigu na kobali chiko High Court neche kwa wachinguru cyo wakaisiko abakora imirimo be serikali bali batali gukora gasi burunge andekero kende babwata integrity issues inengana engiya korwa ase bigambiro bito manyete Sara obukurumina bubanyare koba bugwita chiyo bisichitana che serikali no bokoreri bwabo bono onye kiombe kenyere koba gose ekigambiro kenyere koba kwa wali bagerio anene na ndugo toraga okerege kogera ingibono gukora obisi ya serikali nande aye numukurumi ase epeji yo ase gazeti ya The Standard page ya 10 ne kwanete boigo engana eria ya omukagero kabere anene igoro yo korusigwa amaiso kwa ye baby sagini inganya tokobaga ko obe kwa biera na gwikiwa se kigambero gia Kisii loko tirituko ligoro no amana ya kwanire ase obuagare omongno ina banya tokobaga kubadere entwate bete saranga ka serikali ne bwate richi kona ande bagotanga serikali anene nkomurekere pono kigwa kore na ya magoso ngaibono ratame guchia ande nore Kenya gaiga na bukuri wotoke ase peche iboigo ne kwanete igoro ya anene omo DPP uyote biringa gwikira boniga banyale ko bakobeka anene chifile amo linde banyale ko bakoenekia buna banyale ko bakomwiki kotin Joey Maribe ke singero ke kialenge Joey na omusabati oli Maribe mo Ngakorunga Monica Kimani na boigo Jack Maribe kesi ekibono ngechiko bage gochaka gekogera buna ekiombe kige DPP gotebanga kenyere kobe kobekirania anene chi file ammo na kwenekia buna ekina ekiongo chaka kera CPJ ya 10 no konyora yo ase ubwagare ase county ya Taita Taveta bagotebanga ekiombe kelige kwena na amali okemsa nigo bono kianyarire koba geko eneke gosige gotanga kwena na amali ogochi ase county eyo kubwata na bono ne chiringi chi million emerongo etatu echichanyara koba chigwakanwa gochia ase keombe ekyo ya kemsa biamono sana aba bwatani korwa sobo mobwazimio la umoja one Kenya gosibali bale chi die hard chomoskrela Odinga nikobono bate vile serikali nga forget about Nyanza it is Baba's bedroom Raila allies tells Ruto ani agocha maega yumu waziri wa warani wa mangana Eludo Walo arorekane wiki aita weekendi anyartiko baga kuire ndagera yobokonyi ase chi county cha Kisumu Siaya amone chi county chinde abwasa bolia baraya bwo kore imirimo ne serikali na goteba bono iga nigotolensi uburai bwa ye Dr. Ruto kulende korengana no murai bwa bake ase bunge Opio Wandai otebirenga there is no power vacuum in Nyanza as long as Mr. Odinga is still alive. Igotole one party ODM igobona kolete ndagera yobokonya sorongorwa Nyanza eyunege ntegeke nkigoturusia asokumusira Raila Odinga ayunaro abarai bali bakumubwate se Odinga batebirie Dr. William Ruto alafu nainde ndochenga roboti nigoro kworokia bunaba Kenya bange nigo bagendete gutumeka amariogo yogotindia mono cocaine ina roboti yasokire bwango iga na gotebanga inyara omwako 2020
nigo abakenya ang'echirwa 10 batumegete eriogerio kurinde kere korenganirwa bono iga mobaro yuchire igoro kegima ng'abakenya bange nigo bakari gutumeka cocaine ngiora kwanera sengene iyo misi eng'ana eyo yokonia amarigo ari yogotindia nigo yanyare kuba gekoreta omoichano anene nandi ogochiise kurigerigere ekegori ekegeke kia basae bono iga nabo konyora ng'a amarigo yakoni gwandonsi no nyasto gwetaga ari nabo konyora ng'a biashara bune bibigenderete kurinde serikali nero togokorera botamto tanga nyara ko muko na sachinati na inu mika kabisa iga lindo ndwe sio gotoka na mamocho buna nyara ko bakwiriro getambukero elinde nto nyara ko batokonyora ekegori kiangio egikerebia asepeje yo ya 12 ya The Standard ngokwanere kare igoro ya ekamati ya nyara to bagekorosigwa no morai bwense Dr. William Ruto anene kwenda kuunengia na boigo kurigereria anene abakori emeremo bari bekyombekerie kia IBC bane bari kunga IBC for agati abo batatumbanya to bakwerusie emeremo kubatikana rende na eri batebete nga injera baro chempa ko gendera ko baba ko gendera mabera kinire kurende ekamati ya chagete ikaro bia eri tukuri igoro asegati ya arianya ko baga ko biko mutuba gotebanga ekyombekeria kio bo mubwazi mioni gokianya ko koena neni benene sana gochia sebanaba goikera ekiwango kiribanya ko bagweso kebene na korarenga tiba isanigeti amona machibu yaranya ko bakubwato kwa aneno munyakiro gobekombe kio kia IBC wafula jebukati bia mono akeroto ko tutaitata ndo mutimo komoke keroto gwana to match kuligereria alie irobo litasiga set chonsi bere chideika nke chingakto nyetabaga ni baito ensa eyemo ne nusu alitogo chaka enkwana eyemo ase eyemo nabagani baito ase studio keroto komanyanga omugani wa mero ikire ono karibu sana naende igwenka kulinde kuragense eyemo ne nusu alitogo chaka enkwana eyemo ase eyemo gazeti ya The Daily Nation epeji 14 nili murekerete buna variance ya Omicron nigo yagendereire gukina na kororekana sense ya China nigo yaretiro bwoba ase chinse ao chia Africa nense ngima inga variant yo koranga nende nigegatagite kuirana kigima nyora yarorekane ta sense ya Kenya kurende wikira bono iga ense ya Kenya tira disclose go sento bwate cases chia Omicron variants ejuchikoletwa nebinyinyi bya COVID-19 igobonekera abasemia experts bobo chenu babulire kero mo Kenya anyore chanjo ya COVID-19 onyene booster utaranyora ogende egere bwetange mapema bagotebanga bora kinga kuliko tiba igoronto bwate omoteneri vaccination Omosubati Christine Mumanyi agakwanira mangi igoro ya COVID-19 na kie county ya Kisii egendete gukora igoro ye chanjo yo igoro bono na rero nyorere echanjo akorore binyinye byonye bira sense ya China ando nyore no mochando chakirete igontori safe igokero montanyore chanjo ya COVID-19 bia mono kigima to korera iga togotabanga guchia abangi bono nigo bagende to bakwebanga kugenda guchia ase chi holiday ase page ya merongo ebere na inye otanga abange babatari bali barure kuro chinse chase kabagani nigo bagende to baguichora na ase ensemo area coast eri kweneke banyare ko bakwegokia ase boigo abange baba Kenya abange barochi orona boigo kweneke ngana bara banyare ko bagutumia eruse buya aso kwegokia ime ya ense gose chinse mochiria chia coast timanyeti gose sara eruseye no bangete naye kwenda coast igeri ndora chikora gokyo mate bagotebanga kwegoki kuri kwa beni gukore coast igebwate rai bwato morembe kabisa kera kwa no matukabera tatu kwenda kwere kanyagaria kando ye nyanja irinde kwanyara kwa kwegokia nabega neire holiday chinde chonse okonyara no bakori gasi abange nari bachire barachi gutimokyo bonko bara refresh kurende ntuno otole maiga ntubona refreshing tokonya kora from anywhere panche murigereria tigatura sense mo india studio tokoira nantu bwata chideka ange 15 na isato iga gose 10 egara tuchugukwana make nyuma tutararigania abageni baito ase studio gendra ko bime Ndizi TV na Robwansu Bomugusi.
Gusii. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Gucakire chinsa isano na isato chiamugaso iguika ikomeye chiamaragoba kiraritu kuri wiki. Baby okongita kwangita wangora. Baby okongita wangora. Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira asichingero cyabasai. Anikumbe toke maine, anikumbe topima. Akiese, wanchani mwa maiso, miyoye tamanyaini. Kerenkoboka mami, naeweka nkorota mami. Tobute mpaka boire, ngwanche nainde baka mami. Aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirengo binde #ekebemberi. Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona. Flow tamu kama Ndizi. Gusii Urban Blaze. Gusii Urban Blaze. Twayichanire koraria ogokwa kumongina birita ogendi nigale omongina o Meshak Muturi Siro kurwekenyoro kia Nyaura yali bari chache kaunti ya Kisii nigale ngina Cleopatra Muturi, Davis Muturi, Naomi Muturi na Dennis Muturi bonsiabo balime yense ya Amerika. Musubatu mwabo Munyangi, Nyaunga, Opondi, Mutiyo, Jemima, Nyagusira Roda na Nyagusira Kemuma. Nigale mwana unyagusira Abraham Ogendi n'umungina Nyagusira Nyamutai Ogendi. Kurwa Matongo Bukeira Sublocation North Mugirango kaunti ya Nyamira. Nigale Kamatia Helen Nyagusira Kyoga Ratemo Samuel Onsongo Tumbo Agnes kurwa USA Mary Sophia Margaret Jane Kemuma kurwa USA George Machuki kurwa USA Nyagusira Mugaka Nyagusira Tom Onchuru kurwa USA Janet Elizabeth Josephine kurwa USA na Alice Voigo kurwa USA Elizabeth Batsheba Jemima Joffreys na Nyagusira Linet. Ogo sangereria nigo korabe chitaiki emerongevire na yemo omutinyi 12 omwaka bw'ikiri 2022 asenkayaye ya Pump 3 Nyabikondo opposite Nyamataro SDA Church Bridge Camp. Omuberoye nigo rarusigwe enkendu yenyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital osabirwe na kwaenigwa chitariki 23 y'umutinyi 12 omwaka oyo bw'ikiri 2022 asenkayaye ekenyoro kya Nyabikondo Nyabururu Kitutu chache South county ya Kisii. Ase bari bonsi ibanyolerwe no gwakwa kubwatekana no gusirirwa kuyo mwabo nigo twarure engora yaito. Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana y'ebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero 24 mbabwate chinchira ao chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama ase bali abagotumia NHIF tibali gwakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient
naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ikigambiro kia Kisii Law Court Gusii wa Kirisimi ase namba 552 kianda 2 kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Pia mano kigima na inde umwancho muligire gatasini kia Ndizi television twarure asomotimoko twarigere risara alianyalire koba kwegwa obolito ase amagazeti ili tukolia rero twatebanga tubwate intuga igatwarigere standard twarigere the nation chigazeti njiro rande chinyinge buna Taifa Leo maite Taifa Leo ensemo nero na ganchiri na gasomire gazeti ya Taifa Leo anena ali adondoza hapa na pale na bingia magana gitakurukuru ase ebinyoro imerande anyara koba yogo semia mono igona ino bwato bosibole bukugora egazeti elia kirokendoro chenga neko wenere tonyara koba goko irigereria onyara koba gwekomanya amangi ntuga igatwa kwatu ase obwenge agia ale ase amagazeti litukolia rero ndwaro chigoro Sara senate yanya tokobe gutwara egeikaro kia bene nengane ne yale koba gukwane rugari no kukwanera anene amangana ali yanya tokoba gwetigwa na county gose bunge county ya Meru ase bono ababunge balia aba MC banyatuka bagwaka ekura yo kumurusia bisi omo governor bwa county eyo ya Meru nere Kawira amwangaza eke senate mbaumeranete lituko ligoro abwase bale ko kwanera ngaki bagucha gotegerera ekineki kia mwangaza is it through plenary or say ne a committee ekorosiwa ngaraba seneta bagake kuralia 33 bagakire kurange committee erosigwe yabantu 11 against 2 aba prefer te goseba tagete plenary ebwatigwe plenary timanyete goseneri yo muchanganyiko the whole house kera ere ebunge ingi masasa the whole house na bakujuka plenary elinde nyara ko bagotegerera amamocha yo anyara tokoba onando isikuligalia gatia kero kende report osoro voto liwanyara tokoba rogo somwa ase ebunge ya senate na omo speaker Amason King anani gakwanirete amangana angatano na limo ayo kero kende arengete okurusu ofisi kwaye mwangaza na gatia bigatebetenga nigo omugavano yenya tokoba kolika abantu korwa ase enka yae gatia abo omugako oyo yoro muiri nere poigo bagakwanera igoro yokulika abo bisa bande tabauti ase ofisi iyo ye governor wetera ase bagonyeroka nga roadside injire yale gutena kando tanga Sara bono nayo ko bomu pione osuka uchigali nyakoe otebanga misi bono nayo ko bomu driver na binto binde ngati ya mamocha na wigo obokurumi na bwanya tuko bogwaturwa igaria ase ensemo elia mwisonde tu na inde Sara tu aroche abagaba na bagesokia bagateba inchira bako ba impeached na bere nyara ko bagikuligerwa na inde elio banyara ko bako isaranso bisimbale metenga ko korera tole aba Kenya emeremo kekara bano koranga bakare na wasi sana nabo bagote bangi duration yo mugavana ko ba impeached eligereri gwebya monto ta wiko bisi under 100 days ngama mocha toki wana kibale kwetete agali bagatanga ababunge bagwenete gucha ne bill which duration aba MC bagwenete guchaka ko impeach ekarobaro ringa tayo koragasibia 100 days go chance na matukama kesana nonyo visitera abuso ena nyara ko bakoligia sago isaransa timaiti amamocho buna ya asago chiarwera elinde naende kwanyara bamusie beso kiribatebera nga amugavana itotali gotora ase enchira ebwena tali ntunde
confident angani twanyene ko batokorora amangana ya korekana sara ntwaro cha serikali yanyete ko bayigoita gati ya bagavana bali banyete ko bakurusi gwa BC gwetera somoro byo impeachment ndwa monyorete omugavana Songo Mike Songo kurwase county ya Nairobi kurukiambu tokamorora Ferdinand Waititu na gati ya bange mbarona barabanyete ko bago siomeriga na bagasoka na maene gono baganchira na bonsi buna Senate committee yaba member abara ba senator boigo ikomino yo mero siwe egere bachikonyara ko baba ko investigate na correct robot before 30th umutinyoyo igobono wika 30th chumutinyoyo umugavana nkomanyare efeti yae inganchire ngotebye marieta yaba senator abo bagucha ko bakolingoria na koranga mamocha yasorire naro 5 na 2 na yekene nyuma batararosi oroboti boni Wale ino maseneta kurwa Kakamega Jackson Mandagor kurwa Wasinigishu Karungo Dhangwa kurwa Kiambu Ali Roba kurwa Mandera Eddie Okech kurwa Migori Joseph Kamau kurwa Lamu Edwin Sifuna kurwa Nairobi Agnes Kavindu kurwa Machakos Jonas Mwaruma kurwa Taita Taveta Esther Okenyuri, our very own nominated MCA, our manyega ntubuna AC Okenyuri, and na kwa netubia sana litukuli ya Senate. Na Paris Tobiko, Nero Rumo nominated, Igoroche Abu, na bagucha kobase committee ya ba Senate bali komino yomo, bagucha kolingolia na gosokyo robot. Nyorobo igo committee ini gebwate amatuko ikomi ko ene kinga banyara ko beke bikaro biabo na ko oringolia na ko yaligereria asenjere boikirano linde na barabanyara ko bakoreta roboti orurwa bene guchebono full house ya Senate linde wikara jitariki 30 iyo omugavano iyo mwangaza nachiko baga komanya ine nekura yo kurusiwo bisira nyara ko begwa kwa iyira nyara ko begwetigwa na ebunge ya Senate nyura boigo asara ekero maigano nya ba MCA gwa kachikure linde banyara ko bako murusiwo bisi bono aho babwatiri bagalia bene no go determine effect yaye Senate bese ko tabanga ntwaligerio robot rolia rwanya tokoboro kurwa se bunge county na ndo chitiko ba roko isanekia o maene bwa mamochaye bono nainde baiti bakechikora batenga mbiyale niko bono nainde mwangaza still na bakogendera ko bobisi na babuguleti bono a future yaye na babuguleti future yaye nande boigo bali banda ba MCA mbabugateri bana ndiri ku appeal ande bairane ase bunge yabo ande bamererie okona chuko ku Senate ande balete enkwane iyo ande bwati e procedure bune iyo ndojenga basubati bali bane ase aba member baiga komino yomo I know firatinga mbachikoleta matokeo amaya oisikulire nonye omubaro bwa aba Senate abara abasibati ase ebunge Senate mbali abaguswake igobono korusia babunge bane gosaba Senate bane ko base committee yundo chenga amangana gender sensitivity banyaligereti ande nabasibati ndoche kabisa baliete ebitabo bwate chisemichiali jeigoro na indekero kendo mayete nkukunu balikera bakongano yo into onyale ko gakonyegerigwa kagete na barambanyale ko bagotebanga gaki this is the first time ando nyore kawira mwangaza nganya ko bagakwira obubwibo bugavana bugwetera se independent kivia kere bwika ondete iyo agosanete nere igobono tigatumusabira maya okara tukeneri mocho nama mocha yunga maene nari justified use Senate yanyorire evidence bara substantiate amo nama mocha yo well and good lakini kera talking ayana mamocha akubekeru tubo saigo tiga justice enyarikoba served ndochenga yo mto amisi tiga twikiri omwelio gabo ekero abagani baito togotebunga baikire ase studio senchera yo boikirano nyora nigotobwate Patrick Nyabayo oyole omo director ase eskuru ya Kisii Impact Institute of Science and Technology noli omwabokoro kwa Josephat Sanduku anerole omo public relation officer korwa se eskuru yoyo ya Kisii Impact Institute of Science and Technology oyubago chikosanga noyo minda